Le nid bâti par la femelle, à 1,80 m du sol, est un petit chef-d'œuvre. Dans son ouvrage, elle a déposé 6 œufs et couvé assidûment pendant 13 jours. Les oisillons ont aujourd'hui 5 jours. Les oisillons sont alimentés toutes les demi-heures environ. Bien que l'oiseau soit granivore, la bouillie blanchâtre régurgitée pour les petits en bas âge est largement constituée d'origine animale, telles que chenilles, pucerons et larves diverses.
Dans le nid, c'est la crise du logement. La coupe de 5 cm de diamètre s'est affaissée sous le poids des jeunes. De plus, suite à l'orage d'hier, l'un d'eux a disparu. Ces pertes sont fréquentes chez le chardonneret, car son nid, le plus souvent construit en bout de branche, est soumis aux rafales de vent. C'est la 5e et dernière intervention. Comme d'habitude, j'ai replacé délicatement la branche souple porteuse du nid à l'intérieur de l'arbuste. À ce stade de croissance, plus question de filmer la nichée, au risque de provoquer un départ anticipé. Le lendemain, 14e jour, encore dans la haie, non loin du nid, les parents discrètement continuaient d'alimenter leur progéniture insatiable.